Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, Խօսք Երկնքից հաղորդաշարի մէջ այսօր մենք յատուկ շնորհակալութիւն ենք յայտնելու Տիրոջը իր պատուիրանի համար վերաբերուող Տիրոջ ընթրիքին, հաղորդութեանը։ Առաջին Կորնթացիների 11-րդ գլխի 23 եւ 24-րդ համարի մէջ մենք կարդում ենք. «Որովհետեւ ես Տիրոջից ընդունեցի ու ձեզ էլ աւանդեցի, որ Տէր Յիսուսն իր մատնուելու գիշերը հացն առաւ եւ գոհանալուց յետոյ կոտրեց այն եւ ասաց. «Վերցրէք, կերէք, այս է իմ մարմինը, որ կոտրուեց ձեզ համար, այս արէք իմ յիշատակի համար»։ Այսօր մենք եկէք յատուկ շնորհակալութիւն յայտնենք Հօրը, Աստծուն, այս Տիրոջ ընթրիքի համար, այս պատուիրանի համար, որը ամէն անգամ մեզ կը յիշեցնի մեր Տիրոջ եւ Փրկչի Յիսուս Քրիստոսի տառապանքը, չարչարանքը, մահը եւ նաեւ յարութիւնը։ Այսօր եկէք յատուկ շնորհակալութիւն յայտնենք Աստծուն Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի զոհաբերութեան համար։ Այս զոհաբերութեան համար, որ ինքը անձամբ զոհ եղաւ իմ եւ քո համար, յանուն իմ եւ քո մեղքերի թողութեան համար, յանուն այն նոր կեանքի համար, որ մենք ունենք Քրիստոսի մէջ։ Այսօր եկէք բարձրանանք գագաթ ասուած տեղը, Գողգոթա։ Եկէք նայենք Տիրոջը ձեռքերի եւ ոտքերի վէրքերին։ Եկէք հպուենք նրան։ Եկէք երկրպագենք նրան, մեծարենք եւ փառաբանենք նրան իր կատարած մեծ գործի համար, որի շնորհիւ մենք վերադարձանք տուն եւ այսօր Աստծուն Հօրը Աբբա Հայր կարող ենք կոչել։ Փառք քեզ, Տէր Յիսուս, որ Աստուած լինելով դու մարմին հագար եւ եկար իմ տեղը, իմ փոխարէն, կատարեցիր փրկութեան գործը, վերցրեցիր իմ պատիժը քո վրայ, որպէսզի այսօր ես կարողանամ Աստծոյ ընտանիքի անդամ լինել։ Ամէն։